Suratnya sudah 2 tahun nggak dipatuhi. Ya, kalau itu kan belakang. Nanti kalau tanya jawab. Mas, berapa lama? 30 detik nggak apa-apa. Ya. Yang penting kita udah boneka. Mau diajak bulan bapak aja bisa kok. Apa mau ditambahkan jelus-jelus? Nggak usah. Nggak usah ya. Kalau cukup aja bisa. Mau 1 menit? Udah.